memperingati saudara-saudari di sebalik tabir besi. Ibadat Jalan Salib. Ingatlah orang-orang yang dipenjarakan seolah-olah kamu dipenjarakan bersama mereka. Ingatlah juga orang-orang yang dianiaya sebab kamu pun berada di dalam tubuh. Ibrani bab 13 ayat 3. Pada musim Prapaskah ini, bersama-samalah kita mengikuti ibadat Jalan Salib dalam persekutuan dengan persaudaraan penjara Katolik demi memperingati saudara-saudari kita yang berada di penjara. Dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Yesus, Sang Juru Selamat yang mengasihi kami, dalam merenungkan kesengsaraan suci yang telah Engkau lalui, kami memohon pengampunan atas segala pelanggaran kami yang melukakan hati-Mu sepanjang perjalanan hidup ini. Semoga kami tidak sekali-kali melupakan kasih dan kerahiman-Mu sewaktu kami memperbetulkan apa yang salah. Pimpinlah kami dalam jalan salib ini demi menemukan penebusan-Mu. Semoga Engkau memperkenankan kami mengambil bahagian dalam kemuliaan kebangkitan-Mu menuju kerajaan-Mu di mana Engkau hidup dan berkuasa kini dan sepanjang segala abad. Amin. Perhentian pertama, Yesus dijatuhkan hukuman mati. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Ya Yesus, Engkau menghadap Pilatus bersendirian. Tiada sesiapa pun yang bangkit bersuara demi membela-Mu. Engkau berbakti sepanjang hidup-Mu dalam membantu dan mengambil berat akan kebajikan orang-orang yang terabai. Namun begitu, Engkau diserahkan untuk menerima hukuman salib. Ya Yesus, bantulah aku agar dapat melihat hukuman mati dalam terang pengalaman-Mu sendiri. Tolonglah kami untuk melindungi dan menghargai anugerah kehidupan manusia. Berilah kami kewibawaan bersuara di mana terdapat ketidakadilan dan penindasan. Anak domba tak bersalah, ajar kami pun berpasrah, taat pada Bapamu. Perhentian kedua, Yesus memikul salibnya. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Kesanggupan Yesus dalam menerima dan memikul salibnya adalah suatu panggilan bagi kita untuk merenungkan beban salib dalam hidup kita. Yesus memikirkan kita semua. Dia telah memikul beban kesengsaraan demi dosa-dosa kita. Ya Yesus, Engkau telah memikul salib demi menebus dosa-dosa kami. Bantulah kami memperingati anak-anak-Mu yang teraniaya. Berilah kami kekuatan dan keberanian untuk melindungi dan mempertahankan hak mereka. Kayu salib Dia pikul, mari kita pun memikul salib kita di dunia. Perhentian ketiga, Yesus jatuh kali pertama. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Dengan penuh kesabaran, Yesus memikul salibnya yang berat tanpa mengeluh. Dia terjatuh, tidak tahan penat, kehilangan darah akibat luka-luka dari hukuman cambuk di tubuhnya dan duri yang menusuk kepalanya. Yesus rebah ke tanah. Ya Yesus, demi penderitaan Engkau sewaktu jatuh buat kali pertama, bantulah kami melihat-Mu dalam mangsa jenayah dan orang-orang yang tersayang.
Ajarilah kami jalan cinta kasih dan belas kasihan, agar kami dapat beranjak dari dendam ke arah perpaduan, dari pembalasan ke arah pemulihan. Tuhan Yesus, tolong kami bila kami jatuh lagi karena salib yang berat. Perhentian keempat, Yesus berjumpa dengan ibunya. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Yesus berjumpa dengan ibunya. Bunda Maria tidak dapat menghentikan derita Yesus. Namun dengan kasih yang memberi perlindungan, dia melakukan apa yang termampu, menyalurkan ketenangan kepada anaknya melalui kehadirannya. Ya Yesus, bantulah kami bersabar seperti Bunda Maria, menghiburkan orang-orang yang menderita akibat penganiayaan dan sentiasa bersedia menghulurkan bantuan. Semoga kami ingat bahawa saling menanggung beban salib adalah suatu berkat. O Maria, Bunda Kudus, yang setia ikut Yesus, Kau teladan hidupku. Perhentian kelima, Yesus ditolong oleh Simon dari Kirene. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Para tentera Romawi hilang sabar. Yesus makin lemah dan tidak bermaya. Mereka menahan seorang yang bernama Simon dari Kirene dan mengarahkannya memikul salib Yesus. Mengikat orang yang tidak berdaya dan membunuh mereka bukan hal yang mudah. Anggota penjara yang terlibat dalam pelaksanaan hukuman mati mempunyai kadar kemurungan yang tinggi. Ya Yesus, bantulah kami untuk menolong mereka yang memerlukan, walaupun hal itu mengganggu rancangan dan keinginan kami. Berilah ketenangan kepada mereka yang berurusan dengan hukuman mati dan bantulah kami menyebarkan kesedaran mengenai akibat hukuman mati ke atas mereka yang melaksanakannya. Apapun yang kau lakukan bagi para penderita, pada Tuhan berkenan. Perhentian keenam, wajah Yesus diusap oleh Veronica. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Dengan beraninya, Veronica tampil mengelap wajah Yesus di tengah orang ramai yang bermusuhan. Dia hanya melihat orang yang memerlukan bantuan tanpa memikir nasib dirinya sendiri. Seberapa kerap kita tidak berbuat baik kerana takut akan apa yang mungkin dikatakan atau difikirkan oleh orang lain? Apakah kita melihat wajah Kristus pada mereka yang menderita? Ya Yesus, berilah kami hati yang penuh belas kasihan supaya kami dapat mendengar suara tangisan saudara-saudari kami yang sedang melalui hukuman penjara. Berikanlah kebijaksanaan demi menyahut seruan-Mu untuk menegakkan martabat semua kehidupan, terutamanya mereka yang telah melakukan jenayah kerana dipaksa oleh keadaan. Bila kita meringankan duka orang yang sengsara, Tuhan Yesus berkenan. Perhentian ketujuh, Yesus jatuh untuk kedua kalinya. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib sucimu, Engkau telah menebus dunia. Yesus jatuh kali kedua, meskipun dibantu oleh Simon.
Dia tergolek di tanah. Darah menitis dari luka di dahinya dan debu dari jalanan melekat pada luka-lukanya. Para tentera hilang sabar, mengheretnya dengan kasar dan memaksanya berdiri. Mereka mengutuknya. Ya Yesus, kami berdoa untuk mereka yang ketagih dengan dadah dan alkohol. Mereka juga jatuh di bawah beban ketagihan mereka dan kami bertegar hati terhadap mereka tanpa melihat beban mereka. Tuhan Yesus, bantulah kami untuk melihat wajah-Mu pada mereka yang menderita. Bila mana kami goyah dan tercampak kerana salah, ya Tuhan tegakkanlah. Perhentian ke-8, Yesus menghibur wanita-wanita yang menangisinya. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Sekumpulan besar wanita-wanita mengikuti Yesus sambil menangis, meratap dan berduka. Mereka berasa sedih dan tidak berdaya. Yesus berpaling kepada mereka dan berkata, "Hai puteri-puteri Yerusalem, janganlah engkau menangisi aku, melainkan tangisilah dirimu sendiri dan anak-anakmu." Ya Yesus, tunjukkanlah jalan menuju hidup kekal dan ajarilah kami jalan kerajaan-Mu. Bantulah kami bertindak dengan keadilan dan menunjukkan belas kasihan kepada mereka yang tertindas. Kurniakanlah kepada kami iman dan kekuatan untuk mempertahankan hidup, bahkan pada saat kegelapan. Dalam taubat yang sejati, kini akan ku ratapi dosa dan pelanggaran. Perhentian ke-9, Yesus jatuh buat kali ketiga. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Yesus lemah dan tidak berdaya, lalu jatuh tersandung di bawah beban salib buat kali ketiga. Kita juga sering kali jatuh, rasa tidak berguna dan bernilai. Kita harus berjuang untuk maju ke hadapan dan melepaskan yang sudah berlalu. Ya Yesus, berikanlah keperkasaan untuk melindungi hak-hak orang yang terdedah kepada ancaman. Ajarilah kami jalan belas kasihan dan keadilan untuk membawa perubahan dalam masyarakat kami. Berilah kami semangat untuk membantu mereka yang menderita secara fizikal, emosi dan mental. Bila hatiku gelisah karena dosa dan derita, tangan-Mu hulurkanlah. Perhentian ke-10, pakaian Yesus ditanggalkan. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Yesus dihina dan dipermalukan. Kain yang menutup aibnya juga ditanggalkan oleh pelaksa hukuman. Kita yang turut menanggalkan pakaiannya dan merapas maruahnya, seperti mana dunia ini bertindak terhadap orang-orang yang lemah. Kita seringkali mementingkan diri sendiri apabila kita membiarkan Yesus menderita dan kehilangan segalanya. Ya Yesus, bantulah kami untuk bertaubat dan melestarikan martabat semua ciptaan Tuhan. Semoga kami berpaling dari pelanggaran masa lalu demi memasuki kerajaan-Mu yang penuh kasih dan pengampunan. Pakaian-Mu dibagikan, martabat-Mu direndahkan. Kau tinggikan berkat-Ku. Perhentian ke-11, Yesus disalibkan.
Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Yesus merentangkan tangannya di atas kayu salib. Mereka menukul dengan kuat dan paku-paku itu menebusi pergelangan tangan dan kaki Yesus. Darah mengalir keluar dari luka-luka. Yesus mengalami kesakitan yang tidak dapat dibayangkan. Tangannya yang dahulu dihulurkan dalam kasih, kini terpaku pada kayu salib. Ya Yesus, jadikanlah kami bencana-Mu untuk membawa perubahan. Semoga kami menjadi umat yang membawa pemulihan dan perubahan hati serta berhenti menghakimi sesama kami. Dari salib Kau melihat, tak terbilang yang menghujat. Berapakah yang taat? Perhentian ke-12. Yesus wafat di kayu salib. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Selepas menderita selama 3 jam atas kayu salib, Yesus akhirnya berserah kepada Bapa. Dia berseru, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan nyawaku." Dan sesudah berkata demikian, Yesus menyerahkan nyawanya. Ya Yesus, berikanlah keberanian untuk bersaksi demi keperitan dan penderitaan masyarakat hari ini. Semoga kami menghibur mereka yang diabaikan dan sekarat. Bantulah kami tetap berharap dan menegakkan keadilan mengikuti teladan-Mu. Benih mati menghasilkan buah yang berkelimpahan. Wafat-Mu menghidupkan. Perhentian ke-13. Yesus diturunkan dari salib. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Jenazah Yesus itu diturunkan oleh orang-orang yang mengasihinya dan ditempatkan di pangkuan ibunya, Maria. Penderitaan Maria tidak terungkap semasa mereka membaringkan tubuh anaknya yang tidak bernyawa itu di ribanya. Ya Yesus, Engkau merupakan kurnia cinta kasih yang tertinggi. Engkau mengajar kami bahawa terdapat keselamatan selepas kami meninggal. Bantulah kami meneruskan karya keselamatan-Mu untuk mengubah dunia ini melalui pengalaman semua yang telah dihukum mati. Salib tanda kehinaan, jadi lambang kemenangan, karena Tuhan telah menang. Perhentian ke-14. Yesus dimakamkan. Kami menyembah Dikau ya Tuhan dan bersyukur kepadamu. Sebab dengan salib suci-Mu, Engkau telah menebus dunia. Yesus dimakamkan, namun segala-galanya tidak berakhir di situ. Kebangkitannya nyata, kemenangannya ada dalam jiwa kita masing-masing, termasuk mereka yang telah meninggal dunia. Ya Yesus, bantulah kami memperingati hidup dan wafat-Mu. Kurniakanlah kami roh-Mu untuk mengatasi perpecahan, mengubah kebencian kepada cinta kasih, kesedihan menjadi sukacita, dan mencari pengharapan di saat kami putus asa. Semoga kami mewartakan cinta kasih-Mu yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Tuhan Yesus dimakamkan, masuk alam kematian, sampai bangkit mulia. Doa penutup. Ya Yesus yang mengasihi kami berlutut dan memanjatkan permohonan kehadirat-Mu.
Pahatkanlah di jiwa kami iman, kepercayaan, pengharapan dan kasih dengan pertaubatan yang sejati. Dan semoga kami bertekad untuk berubah. Bantulah kami melihat kesengsaraan orang lain sewaktu kami merenungkan kelima luka-Mu. Patahkanlah belenggu dosa dan berilah kebebasan agar kami dapat mewartakan Injil kasih dan pengampunan ke seluruh dunia. Semoga Bunda Maria, Ratu Damai, para malaikat dan orang kudus mendoakan kami. Amin. Dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layakkanku untuk dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri yang ku pinta, saat ku mencari ku mendapatkan. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal.